Шьыжьбзиақәа, ҳаҩызцәа, абар асааҭ 7 ҟалахьеит, сара саԥхьеит смашьына. Ишәасҳәар сҭахуп даҽа хҭыскгьы, иахьа ҳаԥсуа телехәаԥшра иамшироуп, иахыҵит 45 шықәса. Ус анакәха, иахьатәи ҳдырраҭара аԥсуа телехәаԥшра аусзуҩцәа ирызкызаауеит. Сымҩашьозар, смашьына абжьы сыццакыроуп. Аҩызцәа, абжьааԥны шәара шәоуп ҳзыҿцәажәо иаҳарбо, аха иахьа исыӡбеит сколлегацәа рҭыхра. Дара рус шынарыгӡо шәырбара, ирымбаӡакәа рҭыхра. Уи азы исыцхраауеит Стелла. Ҳабанӡааихьоу? Сыҩнынтәи ателехәаԥшраҟынӡа машьынала 4 минуҭк агоит. Абар ҳаргьы ҳааит. Ахәԥса 200 мааҭ. Шьыжьнаҵы аусураҿы иҟоу сара, ахьчаҩцәа, арадио аусзуҩцәа, насгьы ҳламура ауп. Уажәазы ихадоу астудиахь сцаанӡа авизажист схы-сҿы лырԥшӡароуп. Саԥхьеит, сыццакыроуп. Ҽырԥшӡарҭа сааҭк агоит, ателехәаԥшраҿы ҩыџьа астилистцәа ыҟоуп, Анжелеи Есмеи, аха акамера бзиа ирбаӡом. Шьҭа аусура сазыхиоуп. Аԥсуа телехәаԥшра аефир иалагоит адырраҭара «Шьыжьбзиа, Аԥсынтәыла» ала. Арҭ аминуҭқәа рзы араҟа аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥысуеит. Акамера, алымҳа, асуфлиор, амикрофон, арҭ зегьы еиқәшәазар, анаҩс амҩаԥгаҩцәа рус нарыгӡоит. Студия готова, Гарик, можно начинать. Начинаем, мотор. Студия готова. Мотор, вперёд. Аҵыхәтәантәи аҽазыҟаҵарақәа, минуҭктәи ааҭгылара ҳалагоит. Шьыжьбзиақәа, ателехәаԥшцәа, аефир аҿы иҟоуп ашьыжьтәи адырраҭара «Шьыжьбзиа, Аԥсынтәыла». Агәыӷра сымоуп, иахьатәи амш аманшәалара ацзаауеит шәара шәзы, ҳара ҳакәзар иҳалшо зегь ҟаҳҵоит шәгәалаҟазаара ашьҭыхразы. Ҳалагоит ҳҭыжьымҭа ишаԥу еиԥш ашәа хаакала. Так, диафрагму поправить на первой. Камила, бҿаԥшыларала еилсыргеит, шьыжьнаҵы акаҳуа шыбымжәыз. Уақәшәеит, Ахра, уақәшәеит, иҭабуп даараӡа, амала, Ахра, аҳәара сымоуп, сҩыза уакәзар, суҳәоит иахьатәи адырраҭара ухала имҩаԥга, избанзар сара адҵа ду сымоуп, ателехәаԥшра амш зегь шымҩаԥысуа дсырбароуп ҳтелехәаԥшцәа. Ариаҟарагь бымҳәар былшоит, Камила, ҳаиҩызцәоуп, аҩызцәа еснагь еицхыраауазароуп, аманшәалара бзеиӷьасшьоит, сара адырраҭара иацысҵоит. Аҩызцәа, уажәы шәиазгар сҭахуп даҽа дунеик ахь, уи ажәабжьқәа рдунеи ауп. Аамҭа исзырбо ала, арҭ аминуҭқәа рзы иалагоит есыҽнытәи аизара. Ҳара уи планиорка ҳәа ҳашьҭоуп. Зоро, уаала, ҳагхо. Ой, ҳагхара ҳауп. Акы уасҳәоит, уара иахьа аҭыхрақәа умоума? Исымоуп, иахьа анхаҩамшгьы бзиоуп, иахьа сақәыршәашәа сцароуп, амш, нас амш цәгьахаанӡа, иахьа хәаԥ снықәлап ҳәоуп сгәы ишҭоу, сыздырам, маншәалахозар. Шәыбзиақәа, сышшәышьҭаз. Абзиара бымаз, Камила. Минуҭқәак шәымазар, иахьа аԥсуа телехәаԥшразы анҵамҭа анысҵоит, аԥсуа телехәаԥшра аиҳабы лхаҭыԥуаҩцәа шәоуп, шәнапы злакуи? Зегьы. Еицеиҩаҳшоит иҟоу аусқәа, арҿиарагьы, иара аус, ҳара ҳанхамҩа иадҳәалоугьы, иаҳҳәап, аӡы џьара акран иацәҵар, Зоро дыҩны дцоит акран ҟаҵара, сара фотоканал ахь сасыр ауеит. Мамзаргьы арҿиара иадҳәалоу, иаҳҳәап, адырраҭарақәа нҭырхуа, аӡәы аоператорцәа рзымхама, Зоро акамера аашьҭыхны ахьышәҭҳәа дцар ауеит, саргьы нас иахьынӡасылшо, акорреспондент иаҳасабала аус зур ауеит. Зоро имоуп иара ихатә дырраҭара «Анхаҩы», сара исымоуп «Аԥсуа культура ашҭа», ҳаиҳабгьы Ирина Шьоҭа-иԥҳа аиҿкааратә усқәа рыдагьы адырраҭарақәа мҩаԥылгоит, ажәакала, зегьы аекран азыҳәан аус аҳуеит. Сара «Аԥсуа культура ашҭа» сымоуп, уажәы ахореографиа иазкны иҟасҵар сҭахуп. Уаҵәы апиеса аламышьҭ. Есышьыжьтәи аизараҿы иалацәажәоит амш аҩныҵҟа ишьҭырхша атемақәа ртәы. Аҭыхратә гәыԥқәа ирзыршоит атемақәа, ирырҭоит адҵа. Аҭыхратә гәыԥқәа шьақәгылазароуп акорреспонденти аоператори, зны-зынла ҩыџьа-ҩыџьала ицуп аԥсуа аурыс редакциа ҳәа, иара убас амашьына арныҟәцаҩцәеи рыла. Шьҭа ҳазыӡырҩып ирҳәо. Арӡынба имҩаду аҿы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа цоит, шәтема ауп, Амреи Лауреи. Еилышәкаа, шаҟа километр еиҭашьақәдыргыло, иарбан ӡымҩангагақәоу ирыԥсахуа, иарбан проблемоу иаӡбо, нас, иахьӡу аус зуа, ахарџь зхахьы иагаз астендапқәа анышәҵа. Иҵегь абри шәашьҭала, абри адеталь ҳәа изышьҭоу, мастерк аус иуазар ҟалоит, акыр шықәса аус зуа, зус ибзианы издыруа, иарбан усзаалак иара ида иҟамло, убри абарҭ адетальқәа шәрышьҭала иаҳа аинтерес аҵаны иҟаларц азыҳәан уи шәара шәтема ауп. Аҩбатәи атема, ауарашӡа ауат сынтәа 70 шықәса ахыҵит, ари нас 19-тәиу наплакуп, ишыжәдыруа еиԥш. Уажәшьҭа ибрендхеит, арҭ араҟа иҭрыжьуа аалыҵ, Алика Ҭраԥшь илыдуп ари атема. Реки наша, всё. Закрывай. Алик, ауарашӡа ауат аҟынӡа ҳнеиаанӡа макьана аамҭа ҳамоуп, убри азы ҳаицәажәап. Бара иахьоума ианбаҳа ари атема, мамзаргьы заа ибарҳәахьазу? Мамоу, ари атема маҷк иаҳа инарҭбаан иҟасҵароуп анҵамҭала, изыҳәан иацы издыруан, иацы ҳаицәажәахьеит. Заа ианубҵома, мамзаргьы уа баннеилак аҵыхәан иара азҵаарақәа бхәыцуа? Ну, уи атема аҟынтәи, избанзар, абри ауарашӡа ауат атәы аҭоурых зныкымкәа иҭаҳхьеит, аҭоурых иаҳдыруеит, уи азыҳәан заа азҵаарақәа мак исырхиеит сҳәан, сыҟоуп, егьыс иаҳа иҵегь ицәгьоу атемақәа анҳамоу, шаақәагьы иҭаҳҵаауеит, ҳәарада. Бара бхатә ԥсҭазаара иазку азҵаара бысҭар ҟалома? Ҟалоит. Нас иаҳдыруеит, бара уажә ааигәоуп аҭаацәара баналала, аԥсуа ҭаацәара балалеит, бара бзы хаҭала имариоума аилыгӡара аусуреи, аҭаацәара ҿыци, бҭаца ҿыцуп? Аиаша басҳәап, Камила, ус сгәы иаанагоит, аԥхьаӡа ус рҳәон, ара аус зыцызуаз сколлегацәа, аҭаацәара иалалахьоу, абри аилыгӡара даара иуадаҩуп, ус ахаҵа имцыц иалышхәо, шәара аҷкәынцәа иалышхәо, абри шәусура рыдыркыло ҳәа ус ихлафаа рҳәон, аха сыздырам, Анцәа сибеит, са сахьнеиз аҭаацәараҿы аилкаара рымоуп, сусура аганахьала аӡәгьы ус абас симҭаӡеит, есымша аусура бцоит, аҩны бахьымӡо ҳәа, сыҽхьызыгӡеит иахьынӡауа. Иҭабуп, абар ҳаргьы ҳааит ҳҭыԥ аҟынӡа, уажәшьҭа базыхиазар акәхап. Аиеи. Аҭыхрақәа минуҭқәак бымоуп. Аиеи, шьҭа ус ҳауеит, нас Камила иҵегь ацаҳҵап. Бзиоуп. Аҭыхратә гәыԥ аусура иалагаанӡа рҽеиқәдыршәоит, акамера гәарҭоит, аспикер дазыҟарҵоит. Аҭак бзиа аиуразы ихадоуп ииашоу азҵаарақәа рыҭира. Аҟәатәи ауараш зауад аҟны ара уажәы ҳҭыхратә гәыԥ аусура иалагахьеит, раԥхьатәи азҵаарақәа, раԥхьатәи аҭак, ҳахьыҟоугьы раԥхьатәи ауадаҿоуп, ари ауада аҟноуп иара ауараш аҟаҵара иахьалаго. Уажәыҵәҟьа ҳҩналап, избанзар саргьы аинтерес снаӡоит. Сгәаанагарала, Алик аусурахь даныхынҳәлак, лхала ауараш ҟалҵар лылшоит, избанзар иахьа убриаҟара аинформациа лоуит. Лента убранӡа ҳааӡоуп, лента. 200-300 раҳҭар аҟынӡа иҟаларц азы. Ахьҭа бакыма, Алика? Сыԥсит ахьҭа. Шаҟа? 0, 0. А, 0. Шаҟа градус ыҟои? 0 градус ыҟоуп ара. Иҟалоит акорреспонденти аоператори иззыԥшымыз аҭагылазаашьақәагьы анрықәшәо. Аиаша шәасҳәоит, даараӡа ихьҭан, аха рус аҵыхәтәанынӡа инарыгӡароуп еснагь. 30 мшы ирымоуп, анаҩс ауп афильтрациахь инырышьҭоу. Асида Малиаԥҳаи Рамо Камкиеи иахьа аҩбатәи аҭыхрақәа рахь рҽеиқәдыршәеит. Мышкы иалагӡаны ажурналистцәеи аоператорцәеи ҩба-хԥа нҵамҭа анҭырхуа ҟалалоит. Уажәы аҭыхрақәа ҳрылгеит, ар акомиссариат аҿы ҳаҟан, аҭагылазаашьа еилаҳкаауан. Уажәы даҽа ҭыхрақәак ҳамоуп, урҭ рамашьҭахь аусура ахьцоит, амонтаж, атекст, асабшала азыҳәан адырраҭара сырхиоит. Иацаҳҵоит мышктәи ателехәаԥшра «Амш», уажәы анаҩстәи аҭыхрақәа рахь ҳдәықәлоит. Аҩызцәа, шәабацо, ишәымоу, иахьа иарбан дҵоу ишәзықәдыргылаз? Ақалақь аҩныҵҟа акаҭран ақәҵара иаҿуп ҭыԥқәак рҿы, убри ҭаҳхырц ҳдәықәлоит. Ҩыџьа шәзеицу акорреспондентцәа? Ҳара ҩыџьан ҳаицуп, избанзар аӡәы аурыс версиа ҟаиҵоит, сара аԥсышәала иҟасҵоит анҵамҭа. Нала, бара иарбан ҭыхрақәа, иарбан темоу ибымоу? Сара уажәы аҭыхрақәа рахь сцоит Интер Сохум асасааирҭаҟны, уа имҩаԥысуеит аизара ду. Нас атема зызку макьана иҳаздырӡом, аҭыԥ аҟны ҳаннеилак еилаҳкаауеит. Сара иалысхыроуп темак сахьцо, са сзы еиҳа акатран ақәҵара аинтерес ацуп. Шәаала, аҩызцәа. Нала, амҩа бзиа. Ҳазегьы машьынак ҳазымҵит, убри азы ҳхатә машьынала ҳдәықәлеит. Амш, аҵх еилых ҟамҵакәа, аԥсуа телехәаԥшра ажурналистцәа аус руеит есыҽны, ақалақь аҩныҵҟа, уи анҭыҵ, араионқәеи ақыҭақәеи зегьы рҿы. Дара шаҳаҭыҩцәоуп иахьеиԥш абас еиԥш иҟоу аусмҩаԥгатәқәа анымҩаԥысуа, акатран анықәырҵо, аҩны андыргыло, азакәанқәа анырыԥсахуа уҳәа убас ирацәаны. Уажәы аҭыхрақәа рҟынтәи даҽазнык сгьежьит ателехәаԥшрахьы, избанзар арҭ аминуҭқәа рзы иалагоит есшәахьалатәи аизара. Еизоит атематика аредакциахь иаҵанакуа аредакторцәеи амҩаԥгаҩцәеи. Иалацәажәоит амчыбжь аҩныҵҟа ирықәҿиаз адырраҭарақәа, мамзаргьы агха ахьыҟаз аҭыжьымҭақәа. Иҟалоит ара амца аныҩно, аицәажәара ашора анацу. Уажәы иахьеизеиԥшрахо игәаҳҭап. Цас иауашәа соператор аизара бжьыда ианиҵеит, усгьы ҟалалоит, аха саргьы саҵамхеит, стелала ԥыҭк анысҵеит. ПТС мы будем обсуждать в 12 часов. Акартинка уаанӡа ишыҟаз еиԥш иҷыдӡа иҭыҵит. Ҳара ҳҿы. Убри азаставкақәа иҟаҳҵаз афонқәа адырраҭарақәа рзын, вот там где-то проблема. Аизара нҵәеит, иахьа шәазлацәажәеи, еибышәҳәеи? Сара еиҳарак сырзыӡырҩуан иахьа, ҳара ҳусура убас иҟоуп, мчыбжьык ахь знык ҳанеиқәшәо, аимак-аиҿак, иаҳгәаԥхаз, иаҳгәамԥхаз, ҳара-ҳара еимаҳкыроуп, еибаҳҳәароуп, акы ҳақәшаҳаҭхароуп, нас ахәылбыҽха адырраҭара бзиа, зегь рыла еиқәшәаны, проблема амаӡамкәа ахәаԥшыҩ ибарц азыҳәан. Иахьа шәара шәдырраҭара иазгәарҭеит ибзианы ишеиҿкааз, убри шԥашәыдышәкылеи ҳәа иандырҽхәо шәдырраҭара? Уи сыздырам, уажәы ҳаиҳаб ҿыц, лара дрызҿлымҳауп адырраҭарақәа, акы анылгәаԥхо илҳәоит, сара урысшәақәа срышьҭалаӡамызт, иахысҳәаарагьы сыздырӡом. Аха сгәы иахәеит, ҳәарада. Иҭабуп. Ахԥатәи аихагыла араҟа иҟоу анапхгареи, нас атематика аредакциахь иаҵанакуа ажурналистцәа роуп. Араҟа иҟоуп дара рмонтаж уадақәа. Шьыжьнаҵы игәаҳҭап аусураҿы иҟоу. Иҟамгьы аиҳабыра ааигәарҭозар акәхап. О, Ҳамида, бзиара бымаз. Ҳамида, бара ателехәаԥшрахьы ҳаирплан ԥырны баауа џьысшьон есымша, ус аума? Сгәы иҭан иахьа, аха иахьа амш цәгьоуп убри аҟынтәи. Ҳамида, ани издыруеит бара зегьы шбылшо, аха ибылшома иаҳҳәап ҳазҵаарақәа рҭак аҟаҵара, мамзаргьы буада ҳарбара? Суада бсырбоит, уаҟа азҵаарақәа бысцәырҵыр, шьҭа. Баала. Иабаҟоу буада, ихароума? Аброуп иахьыҟоу, ара амонтаж ҟаҳҵоит. Ус, Ҳамидан, иҟоума иаҳҳәап бара бзыцәшәо? Са сзыцәшәо ыҟан, уи роупџампинг акәын. Изакәи, иара изакәи? Камила, уи абахәынтәи аԥароуп, убри даара сацәшәон, аха ианыҟасҵа, зынӡа имариазшәа сгәы иабеит. Џьоук снапқәа ҵыс-ҵысуеит, аха иахьа иҟасҵароуп. Аҩызцәа, сара исылшеит, аиашаз маҷк сгәы хыҭ-хыҭуан, аха ҳара иҳалшоит. Ҳамидан, иахьа сус рацәоуп, аԥсуа телехәаԥшра зегь сакәшароуп, убри азы аамҭала баансыжьуеит, аха иҵегьгьы ҳаибабоит. Аманшәалара. Иҭабуп. Частью и признанным институтом церкви. Астудиа ду аус ауеит есыҽны, ес-сааҭ ара аредакциақәеи амҩаԥгаҩцәеи рҽырыԥсахуеит. Уажәы аҽҭаҩразы сааҭк рымоуп ахәыҷтәы дырраҭара «Шьыжь нани» амҩаԥгаҩцәа. Вадим, Вадим, ахәмаргақәа иҵегь еизааигәаны иҟаҵа. Даниа, бара быхиоума? Быхиазар, уажәыҵәҟьа ҳалагоит. Хәлыбзиақәа, сҩызцәа хәыҷқәа, ҳаҩыза дагхоит маҷк. Ауи. Аԥсшәа ҳәа, хәлыбзиа ҵыхәа баба, хәлыбзиа қәыџьмахан. Нас ахәыҷқәа аԥсшәа раҳәа. Хәлыбзиақәа, сҩызцәа хәыҷқәа, хәлыбзиа ҵыхәа баба, қәыџьмахан. Аҵыхәарақәа, иашоуп. Аҿар ртеатр актиор Вадим Абыхәба зныкала ҩ-бжьык ахаиҵоит, уи ус имариам. Абзиара, сҩызцәа хәыҷқәа! Абзиара, сҩызцәа хәыҷқәа, цәымҭхаа шәоуааит! Абзиара, сҩызцәа хәыҷқәа, абзиара, сҵыхәа баба, қәыџьмахан! Абзиара. Ааԥсеит, аха иҟаҳҵеит. Аԥсуа телехәаԥшраҿы еиҳараӡак аус зуа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет иалгаз ажурналистцәа роуп, аха имаҷҩым Аԥсны анҭыҵ зҵара иацызҵазгьы. Ателехәаԥшреи сареи ҳаибадырра 2003 шықәса рзын, сара аҵара саналга ашьҭахь, еилыскааит, ара амонтажиор дрымаӡамызт, нас сааит, убыс иалагеит, нас, сусура. Ара смонтажиорын аԥхьа, нас амонтаж аҿы акыр аус зуит. Уи 2003 шықәсазы нас хәыҷык ҭагылазаашьак ҽакала иҟан, ҽакала избеит ҳтәыла аполитика, ажәабжьқәа, абас, убыс иалагеит нас сара сусура аԥсуа телехәаԥшраҿы, убри инаркны гәыла-ԥсыла аԥсуа телехәаԥшра садҳәалоуп. Иахьагьы журналист шьҭа, аха амонтажгьы шәнапала. Ааи, ааи, уи даара хымԥада интересуп. Уара удырраҭара ухала ианыҟауҵо, уара унҵамҭақәа, нас уара ианҭухуагьы ҽакала иубоит, даара, даара иманшәалоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Ушьҭа еилышәкааит ажурналист иус. Ааи, хымԥада. Сима, бара? Сара ауниверситет ажурналистика аҟәша ахԥатәи акурс стәан, апрактика аамҭа анааи, апрактика сахысырц сгәы иҭан Аԥсныпресс, избанзар уа аусура салагахьан аҩбатәи акурс инаркны. Аха ахԥатәи аҿы ҳанааи, абрахь исыдигалеит ҳаиҳабы усҟан иҳамаз. Ҳааит, апрактика ҳахысуан, маи мза азыҳәан, цәыббра мза азыҳәан ҳрыдыркылеит аусура. Ну, хымз ҳапрактика ҳусушьа ргәаԥхан, убас ауниверситет аусура еиласыгӡон. Ахаангьы сгәы иаанагомызт ателехәаԥшраҿы аус зуеит ҳәа. Избан, иара азанааҭ алшәазар? Иара занааҭгьы ус машәыршақә иалҵит, сгәы иҭамкәа, схы иҭамкәа, аха даара сеигәырӷьоит ус сыԥсҭазаара ахьышьақәгылаз. Манана, расскажите, пожалуйста, как давно вы на телевидении, как давно телевидение в вашей жизни? Мы уже на телевидении, точнее, я на телевидении 30 лет. Это немыслимо, это огромный отрезок времени, огромный отрезок, но оно вошло в нашу жизнь, и мы не представляем себя без него. Камила, я делаю на ГТРК в основном образовательные проекты у меня. Туда входят и лекционный цикл, и какие-то передачи, касающиеся истории, археологии, искусства, культуры, традиций и обычаев абхазов. Не каждый житель Абхазии имеет возможность, например, прийти и послушать какую-то лекцию. Или же прийти в музей и покопаться в архивах. Вот мы в своих передачах вытаскиваем артефакты какие-то интересные, рассказываем их историю и вот образовываем, воспитываем, я так думаю, наше молодое поколение. Зегь раԥхьаӡа иргыланы ателехәаԥшра иснаҭеи ҳәа бансазҵаа, абри ҩныҵҟала исымоу арҿиаразы агәаҳәара аасырԥшыртә еиԥш аҭагылазаашьа сынаҭеит ателехәаԥшра. Банҵах ибасҳәоит, Камила, имӡаӡакәа, абри ҩымзҟа дырраҭарак ҟасымҵар, адунеи самкуа абас схәаҽуа салагоит. Избан акәзар, абри сара сдырраҭарақәа рыла сара сыҩныҵҟатәи сдунеигьы аасырԥшуеит. Амилаҭ телехәаԥшра ҳаудиториа ҳахәаԥшуазар, араионқәеи ақыҭақәа рҿы еиҳа еиҳауп ҳәа иԥхьаӡоуп, аха аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы Аԥсны анҭыҵгьы иахәаԥшуа иалагаз рацәаҩхеит. Ааигәа сыҽимаздеит Абхаз World ҳәа иҟоуп асаит дуӡӡа, уи англыз бызшәала Аԥсны иазку еиуеиԥшым аинформациа ҟазҵо Метин Сонмез, Великобританиа инхо, даара дыссируп, иара черкесуп, убри исаиҳәеит акырӡа аинтерес шцәырҵыз Аԥсны азыҳәан аҳәаанырцә, еиҳарак Европа, Америка. Уи убри ҳара ҳхы иаҳархәароуп, аинтерес ыҟазар, ҳара ираҳҭалароуп аинформациа, даара ишьахәхон абри адырраҭара аурысшәадагьы англыз бызшәахьы иаҳгалазҭгьы. Камила ишысҳәаз еиԥш, ателехәаԥшра ари аколлектив русуроуп. Сара салацәажәар сҭахуп сара аус ахьызуа атематикатә дирекциа. Ҳдирекциаҿы аколлектив дууп. Ара иҟоуп ҟазшьала еиуеиԥшым ауаа, иара убас қәралагьы еиҟарам еиуеиԥшым ауаа, иҟоуп аҿарацәа, иҟоуп аԥышәа ду змоу ажурналистцәа, аредакторцәа, арежиссиорцәа. Абарҭ зегьы инеибеиԥшын, сара исҳәар сылшоит, имӡаӡакәа иаартны, гәык-ԥсыкала зус иазыҟоу ауаа роуп. Рхы-рыԥсы аҭаны убас ауп рус шынарыгӡо. Аефир ала шәанахәаԥшуа, адырраҭара 20 минуҭ ицома, 40 минуҭ ицома, иаразнак имҩасуеит. Аха убри адырраҭара еиқәдыршәарц азыҳәан даара аџьабаа рбоит иара арҿиаратә гәыԥ зегьы, иарбан дырраҭаразаалакгьы иара ахатәы ԥсҭазаара амоуп. Убри аԥсҭазаара аҭаразы, шәара, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, шәҭахрақәа рхарҭәааразы ауп аус зыруа иахьа сара сколлегацәа, аԥсуа телехәаԥшра ажурналистцәеи иааидкыланы аусзуҩцәа зегьы. Шәыбзиақәа! Ема Кемал-иԥҳа, маҷк сышәԥырхагахоит. Шәара аԥсуа телехәаԥшраҿы атематика адирекциаҿы аредакторцәа шәыруаӡәкуп. Аредактор иус ажәабжьқәа рҿы еилыскааит, еилсыргеит. Атематикаҿы иарбану шәара шәхықәкы, иҟашәҵои? Атематикаҿы, нас, атекстқәа уанрыхәаԥшуа, еиҳарак нас узхәаԥшуа атекст ԥсышәала ицәажәозароуп. Ԥсышәала арцәажәара, ԥсышәала ицәажәозароуп. Иаҳа инарҭбааны еилыскаар сҭахын, уи ишԥа? Излеиԥшуми, иаҳа ԥсышәала имцәажәо, аха ԥсышәала иҩу? Аурысшәа аҟынтә инеиҭоуго, уи нас жәала подстрочный рымҳәо, ус еиҭаугар ҟалаӡом, маҳәу уаԥхьаны иара еилкааны, нас аԥсшәахь еиҭоугароуп, аԥсышәала иурцәажәароуп аҳәоу. Иара жәажәала акәымкәа, иара аҳәоу ахаҭа аҵакы, аҵакала инеиҭоуго иаҳа ицәажәоит. Сара сусуреи сыԥсҭазаареи еидҳәалоуп, избанзар сара санқәыԥшыз аахыс ателехәаԥшраҿы аус зуеит азыҳәан, иара адагьы даҽакы ауп ҳәа сааӡам. Иахьа уажәраанӡагьы? Иахьа уажәраанӡагьы аус зуеит. Исылшо, сымч зықәхо ҟасҵоит. Аԥсуа телехәаԥшраҿы иахьа аус зуа аҿар даараӡа ирацәоуп, урҭ дыруаӡәкуп арежиссиор Дауҭ Кьышьмариа. Дауҭ, абзиара умаз. Дауҭ, скажи, пожалуйста, впервые я тебя вижу не за пультом, а за режиссёром, можно сказать. У тебя загруженный день насколько? Ну, от раз, как, ну, по-разному бывает абсолютно. Иногда я вообще не встаю с этого пульта, иногда даже не приближаюсь к нему. Август-сентябрь мы почти здесь каждый день были. Ну, дня 3-4, наверное, отдыхали из всего за 2 месяца. Ну, сейчас более-менее спокойно, сейчас нет больших каких-то праздников, и поэтому мы в основном в кабинете и по выходным отдыхаем. Я знаю, видела, проходила мимо твоего кабинета, у вас всегда шумно, очень много молодёжи. Почему именно в твоём кабинете? Чем ты их притягиваешь? Весь молодой коллектив сразу находит общий язык. Тем более все наши молодые, новые, они талантливые, много классных идей есть. И они приходят ко мне, чтобы я им посоветовал что-то, либо вместе с ним сделал какой-то проект и, скажем так, разработал. Вот пульт, за которым сидит сейчас режиссёр, это один из самых последних выпущенных пультов от компании Blackmagic. И у него функционал намного больше, чем, ну, естественно, у старого нашего пульта. И мы можем, допустим, записывать в реальном времени сразу все камеры. Мы можем при необходимости на месте менять кадры, менять свет, цвет. Это намного упрощает работу. Помимо этого у нас появился огромный экран с хорошим разрешением, на котором мы можем ставить любую картинку, и это будет смотреться намного эффектнее, чем физические какие-то декорации. Аԥсуа телехәаԥшра аҳаҿыцрақәа иреиуоуп астудиа ҿыц. Иара аԥшьбатәи аихагылаҿоуп иахьыҟоу, араҟа аус руеит «Шьыжьбзиа, Аԥсынтәыла» ҳаредакциа ҳажурналистцәа. Џьамбул, уаала, ҳцеит. Кадров 50 и всё. Иаарласны ари астудиагьы аусура иалагоит. Есышьыжь араҟа ианырҵоит «Шьыжьбзиа, Аԥсынтәыла» адырраҭара, иара убас еиуеиԥшым аиҿцәажәарақәа. Адизаинерцәа адекорациақәа аус рыдырулоит, атехника аахәоуп, ҳтехникцәа ражәақәа рыла уи зеиԥшыҟам, ахаҭабзиара даараӡа иҳаракуп. Ус анакәха, аҩызцәа, лассы ҳаԥшӡаӡа ҳажәбарҭахоит шәекранқәа рҿы. Аруна, акаҳуа шәзыҟасҵеит, исгәалашәоит, макьаназы бжьаратәу акаҳуа жәуеит, ус аума? Иашоуп. Минуҭк аамҭа анҳауа. Ааи, убри ала салагар сҭахын ҳаиҿцәажәара, лассы-лассы абас шәдәылҵны акаҳуа ажәра аамҭа шәымоума аус аныжәуа? Иашаҵәҟьаны, адырраҭарак аус анадаҳуло, имаҷӡаны аамҭа ҳамоуп, аха иаахтны исҳәоит, уи ҳаԥшаауеит, есымшагьы каҳуак ажәра. Ҳааидтәаланы аҩызцәа зегьы-зегьы, 5 минуҭк иадамзаргьы, еснагь иҳаԥшаауеит аамҭа. Аҵыхәтәантәи ахәбатәи акурс аҿы стәан сара, нас Аԥсуа телерадио еилахәырахь аусура ҳәа санааз раԥхьаӡа арадио аҿоуп сара аусура сахьалагаз, 10 шықәса инарзынаԥшуа уаҟа аус зуан, анаҩс ахәыҷтәы дырраҭара анхацлырк, Фатима Қәҭелиаԥҳа убысҟан лара ааԥхьара сылҭеит, убри адырраҭара схы аласырхәырц, ахәыҷтәы дырраҭара мҩаԥызгон раԥхьаӡа аԥсуа телехәаԥшраҿы. Ажьа арҭ анаба, аҽхәара иалагеит иара. Сара сԥаҵақәа шаҟа идузеи, сара сшьапқәа шаҟа иласузеи ҳәа. Анаҩстәи иахьа саналацәажәо, сгәы маҷӡак, иаша шәасҳәоит, иҭаԥсаауеит. Ема Длеиԥҳа аефир аанлыжьуан. Ажәабжьқәа мҩаԥылгон лара, Ема дуӡӡа зегьы дырдыруеит усгьы. Убри лнаҩсан «Амшеикәшара» амҩаԥгара сыдырҵеит. Иахьатәи аамҭа акәызҭгьы иҟалап, Маҷӡак сазхәыцыргьы, еималнаҩсан адырраҭара ажәабжьқәа рымҩаԥгара, аха усҟан иҟалап сахьқәыԥшыз иахҟьазар, иаразнак сақәшаҳаҭхеит. Анаҩс иҟан егьырҭ адырраҭарақәа, аиашаз, ишыбҳәаз еиԥш, сыԥсҭазаара абжа ателехәаԥшраҿы исхызгеит ҳәа сҳәарц сылшоит. Анцәа иҭабуп ҳәа иасҳәоит абри азанааҭ ахьаласхыз. Аиашаз, усҟан даҽа хырхарҭак акәын сгәы иҭаз, аха мап, иахьагьы сахьымхәӡац. Избан акәзар, сыԥсҭазаараҿы убас иҟалеит, сара сдырраҭарақәа ззыскуаз ауаа, ҳтәылаҿы еицырдыруа, акыр аџьабаа збахьоу, убырҭ рыҿцәажәара, рааигәара аҟазаара, ҳәарада, аҭагылазаашьа ахьсоуз азыҳәан Анцәа есымшагьы иҭабуп ҳәа иасҳәоит. Иацаҳҵоит мышктәи ҳныҟәара, ателехәаԥшраҿы ҳаҟоуп ажәабжьқәа ахьыҭрыжьуа аредакциаҿы. Newsroom, зегь раасҭа ихадоу уадоуп ари аихагылаҿы. Аклавиатура абжьы шәаҳауазар, уи иаанаго аҭыԥҳацәа гьежьхьеит, анҵамҭақәа ҭыхны аус рыдырулоит. Иазгәаҭатәуп Newsroom аҿы аус зуа аҭыԥҳацәа шракәу. Ателехәаԥшра аусура ԥкӡам, иамаӡам аԥсшьара, асабша амҽыша ыҟаӡам. Аԥсуа телехәаԥшра анаҿажәклак ҳлоготип жәбозар, уи иаанаго ҳусзуҩцәа аусура иаҿуп ауп. Егьырҭ азанааҭқәа рҿы иҟазар аграфик 10 инаркны 6-нӡа, ма асааҭ 13 рзы аԥсшьара ҳәа, ҳара ҳҿы уи аҩыза ҟалашам. Все программы, которые отвечают за сбор отчётности, тоже внутри. Ишеилыскааз, иахьа ҳажәабжьқәа аредакциа адәыӷба ццак иаҩызоуп. Аԥсҟы зку аредактор хада иоуп, ҳара ҳҿы лоуп, избанзар дыԥҳәысуп. Дениза Гергиаԥҳа аредактор хадас дҟалаанӡа журналистс аус луан. Уахьлыхәаԥшуа дҭынчны, дтатаны дубоит, аха аус аҿы деиҿамсуп. Дениза, иуадаҩызма шәықәлацәа, шәҩызцәа реиҳабны рыҟалара, насгьы ишәзыӡырҩуа рыҟаҵара? Ишԥабасҳәари, нас, сара корреспондент соуп араҟа аусура сшалагаз, сҩызцәа аус рыцызуан. Аҭыхрақәа еицымҩаԥаҳгон, иахьеи уахеи ҳаицын. Апроблема ҳамаӡамызт сҩызцәеи сареи. Избанзар, уаанӡагьы пату еиқәаҳҵон, насгьы абри ҳпату еиқәҵара, ҳус еицура пату еиқәҵарала убри иацаҳҵеит. Нас, исыздырам уи зыхҟьаз, нас сара сеиҳабуп, егьуп ҳәа ус ахымҩаԥгара иашаӡам, ус сара зныкгьы сыгәгьы иаанагаӡом, избанзар уаҟа иҟоуп аԥышәа змоу ауаа, ажурналистцәа, иҟоуп еицалагаз, иҟоуп са сышьҭахь иааизгьы абас, абарҭ ҳнапы еибаркны, ҳажәа еидҵаны аус ҳуеит. Насгьы иахьыздыруаз русушьа иаҳагьы еилыскаауазар ҟалап аҭагылазаашьақәа, еиуеиԥшым аҭагылазаашьақәа рҟны, еиуеиԥшым аҭыхрақәа рҟны. Абри џьара ианысышьҭуа, ицәгьоу аҭыхрақәа ҳәа иаҟами, сара сыла избоит, абри сара сцазгьы шыцәгьа, еснагь еилыскаауеит, иҟаӡам убри аҩыза амомент ианеилысымкаауа ицаны, иҭыхны иҟаҵаны иааргат ҳәа. Дара рганахьалагьы убри азы аилибакаара ҳабжьоуп ҳәа сгәы иаанагоит, аилибакаара зегь раԥхьаӡа иргыланы. Гугуца, Гугуца, привет! Привет! Гугуца, ты как всегда на работе. Звук твоей клавиатуры слышно было ещё в коридоре. Мне известно, что иногда бывает, на этой самой клавиатуре ты засыпаешь. Это правда? Застали врасплох. Да, бывает такое, что вот под вечер, когда сильно устаёшь. Кстати, это не только я. Здесь у каждого в ньюзруме такой момент, у каждого есть, да, клавиатура у нас как подушка уже под вечер, потому что бывают тяжёлые съёмки, и у каждого здесь случается такой момент. День точно. Ваш рабочий день начинается в 9 часов, а во сколько заканчивается? Ну, это смотря от того, какая у нас съёмка бывает. Вообще в 8 обычно заканчивается, когда эфир. Но бывает, если съёмки были тяжёлые или долгие, то иногда бывало, что и мы до часу ночи здесь мы остаёмся, бывает и до 2, практически допоздна, допустим, когда какие-то передачи, большие сюжеты, или вот когда дальняя съёмка, мы приехали, нужно материал делать, и быстро его выдавать, мы тоже здесь допоздна сидим. Я вспомнила, когда сгорела трансформаторная подстанция. Она, кажется, НИИЭПиТ, если я не ошибаюсь. И вот под напряжением мы снимали, там и работали специалисты, но нам тоже дали каску. Всё сзади горит, ты пытаешься записать стендап, уже сама чёрная, как этот трансформатор. Аредактор хада ашеф-редакторцәа имоуп, аԥсуа-аурыс ҭыжьымҭақәа еиқәзыршәо. Иахьа урҭ рус нарыгӡоит Даур Инаԥшьбеи, Сергеи Чхьынџьериеи, Ирина Арышԥҳаи. Ну, всё готово? Двойка чуть тёмная, Альдона. Алиса, повернись сюда. Нормально. Аппараттә уада, ара иҷыдоу апрограмма ахь иқәдыргылоит ишиашоу аефир ала ицараны иҟоу анҵамҭақәеи адырраҭарақәеи. Ажәабжьқәа 4-нтә иҭыҵуеит аефир ахь, уажәы 12 сааҭ азы иҭыҵуа рҽазыҟарҵоит. Аӡәгьы ҳаха имам, иццакуеит, аефир иахьырыгӡоит раԥхьа имазеиу анҵамҭақәа. Ҳара адәахьы ҳдәылҵыр еиӷьуп. Ирина Шьоҭа-иԥҳа, аԥсуа телехәаԥшра иамоу адгьыл ҵакыра дууп, апарк зона. Ишәымоума шәара лассы-лассы алшара албаара абра аԥсшьара? Аԥсшьара ҳәа шьыбжьон, акранаҳфалак ашьҭахь абра ҳлеиҩеиуеит сколлегацәеи сареи, ҳаицәажәоит, ҳусқәа ҳрылацәажәоит. Ари ԥшӡаҵәҟьоуп, уи ара иааиуа ҳасасцәагьы зегьы ирҳәоит, ателехәаԥшра ахь иҟоу аҭыԥ даара ибзиоуп ҳәа. Ирацәаны апотенциал ҳамоуп, аресурс ҳамоуп, наҟ-наҟ нас аргыларақәа ҟаҳҵозар мышкызны, нас уи иҟазҵогьы дҟалап, џьара павилионқәа роума, егьиума, алшара умазар, иахьыҟауҵаша аҭыԥ бзиоуп, еиманшәалоуп иҳамоуп. Иарбанызаалак иҭыху аматериал, дырраҭароума, нҵамҭоума, концертума, аефир ахь ицаӡом амонтаж азымуӡакәа. Аԥсуа телехәаԥшра амонтаж ҟаҵарҭақәа ахьыҟоу актәи аихагылаҿоуп, уажәыҵәҟьа уахь ҳамҩахыҵуеит, аус шыруагьы шәҳарбоит. Ишәаҳауама, абжьқәа араҟагьы шоуроуп. Мшыбзиақәа. Иахьатәи аныҳәа шәыдаҳныҳәалоит. Иҟалома шәусура шеиҿкаау ҳахәаԥшыр, ателехәаԥшцәагьы Бзиала шәаабеит, бзиала шәаабеит. Аконцерт амонтаж ҳаҿуп. Ари амонтажиор Меисма Кәыҵниаԥҳа лоуп. Сара слыцхраауеит, амонтаж ҟаҳҵоит. Иаҳҳәап, аматериал амонтажиор ианлымоу, аредактор ида, мамзаргьы ажурналист ида лхала иҟалҵар ҟалома? Убырҭ рицу амонтажиорцәа ҳамоуп Аԥсуа телехәаԥшраҿы, рхала иҟарҵоит. Иара иаҳҭаху, ну, ҳа иҳамдыруеи, нас иҭыхны иҳамоу, иагу, иабзоу ҳҳәоит, абри аҭыԥ аҟны, абри гьамашәха, абас иҟашәҵа ҳәа, сара хықәкыла абри убраҟара лыгәра згоит, егьырҭ аӡӷабцәа хәыҷқәагьы сдәылҵны сцоит. Лхала иҟалҵоит, ианаҟалҵалак ашьҭахь сара сааиуеит, сахәаԥшуеит, исгәаԥхар исыдыскылоит, исгәамԥхар ҿыц илсырҟаҵоит. Аисма, шаҟа шықәса ҵуеи бара аус буеижьҭеи ара? 12 шықәса. Иахьа ҳалацәажәоит аԥсуа телехәаԥшра ажурналистцәеи авторцәеи рыӡбахә, аха аԥсуа телехәаԥшра зышьақәгылаӡомызт атехникцәа рыда, зегь раасҭа пату зқәаҳҵо аредакциа, уи атехникцәа редакциа ауп, дахагылоуп Владислав Бигәаа. Иара иахьа интервиу ҳаиҭаӡом, аха ижәдыруазарц сҭахуп, аԥсуаа ишырҳәо еиԥш, ииуз ууп, ииҳәаз ҳәоуп, акы заҵәык иқәуп, дҭаацәараӡам. Уи аҭыԥҳацәа шәзы ицхыраагӡоу информациоуп. А начинали кем? Оператором. Начинал оператором, пошёл на звук. Вы что, Давид, я не хочу, чтобы мне это... Надо. Не надо. Ну, пожалуйста. Давид, ну я не, ну, моя, это, Дарваз, ну, я ненавижу себя в экране. Дарваз, у всех берут интервью коротенькие. Так, пока он на лестнице, пока он не сбежал. Ася, как много работы на абхазском телевидении? Ой, не говори. Ну, каждый день что-то новое и новое. Атехника адирекциа аусзуҩцәа ацәажәара зегьы мап ацәыркит. Гена, куда ты ушёл, Гена? Надо. Как? Чему? Зачем? Крупно возьми Алису, пожалуйста, вот сейчас сделай для нас, да, я на каком языке с тобой разговариваю? По-моему, не Вот так. Внимание. Пошла аккуратненько, а ты сделай, пожалуйста, аккуратненько, мы пишем. Которые тоже где-то там в зале у нас, да, расположились. Ателехәаԥшреи акомпиутерқәеи рынцәахәы ҳәа ҳазхәаԥшуа Рустам Харцызов ида. Рустам, скажи, пожалуйста, что ты делаешь? Я кручу ручки. А что это за ручки и зачем их нужно крутить? Я сейчас отстраиваю микрофоны одинаково, чтобы были по параметрам частотным и по громкости, выстраиваю одинаково все микрофоны, чтобы мы потом могли уже во время съемки уже корректировать под конкретного человека. Рустам, расскажи, это новое оборудование у нас или? Это новое оборудование, да, это новый цифровой пульт. А какие возможности у него? У него возможности очень хорошие. Да, в принципе, как у обычного любого пульта, просто он удобнее тем, что у него много, то, что раньше, допустим, занимало бы несколько отдельных устройств, там микшерный пульт, компрессор, лимитер и прочее, это занимало бы полкомнаты. Здесь все как бы цифровое, все внутри. И немножко удобнее с ним работать, как бы он компактнее, умнее. Это как компьютер, в принципе. То есть компьютер в корпусе пульта. Поэтому штука хорошая. Иҭабуп, Рустам, аҩызцәа. Ииҳәаз абжа сзеилымкааӡеит, аха атехникцәа уанрацәажәо усоуп ишыҟоу, дара рус рҳәоит, нарыгӡоит, ҳара абжа ҳзеилкааӡом. Ари русуроуп. Ҳара ҳныҟәара иацаҳҵоит. Арҭ ашықәсқәа зегьы атехника ахьеилаҳауаз рацәан аҟынтәи, акы аахәо иқәыршәуагьы абасшәа ҳааиуан. Аха абри аҵыхәтәантәи ашықәс даараӡа ирацәаны иҳадаҳгалеит. Еиҳаракгьы иҳахәоит ҳара абри Аиааира амш иазкны аиубилеитә комиссиа еиҿкааз, убри акомиссиа ирацәаны ҳапроектқәа атехника аганахьала ирыдыркылеит. Убри иабзоураны иаҳа хадара злоу, абазатә ҟазшьа змоу атехника адаҳгалеит Аԥсуа телехәаԥшра. Дара иаҳзыршәыз аԥара, иаҳзаархәаз, ҳара ҳабиуџьет аҟынтәи ҳхы иаҳархәоз аԥарақәа ааилаҵаны, абри шықәсыбжак аҩныҵҟа 19 миллион рзы акгьы агымкәа атехника азааҳхәеит Аԥсуа телехәаԥшра. Уи нас аканал дуӡӡақәа рҿы 18-19 миллион усҟак аҵакы амамзар акәхап, аха ҳара ҳҭагылазаашьа злаҟоу ала, иуҳәар ҟалоит, ашьаҿа бзиа ҟаҳҵеит амодернизациа аганахьала. Аусуратә мшы макьана ихыркәшаӡам, аха соператор дкарахазшәа збеит, ма дааԥсеит, мамзаргьы амла дакит. Ари аус ирласны иҳаӡбоит, избанзар Аԥсуа телехәаԥшраҿы иҳамоуп ҳхатә крыфарҭа. Есԥшьаша ара аԥсуа чыс ыҟоуп. Абысҭа руеит, аҟәыд рчаԥоит. Иахьа излазбо асалаҭқәа, ашьаҳариа, иара убас агречка. Ишьҭысхып акомпот. Ажәабжьқәа аредакциаҿы зегь раасҭа ихадоу ҭыжьымҭоуп 20 сааҭ рзы. Уи аҽазыҟаҵара иалагоит сааҭк шагу. Адиктор атекст зегьы гәалҭоит, Анна Гәниаԥҳа дылзыӡырҩуеит, ириашатәу хылыҵылҳәоит. Иҟалоит адиктор ҳаефир аҿы дшыҟоу ажәабжь ҿыц анлырҭогьы, мамзар уи лыҭара ианахьымӡо. Усҟан адиктор илыцхраауеит илымоу аԥышәа. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа ихантәаҩрала имҩаԥысит 2022-2025 шықәсқәа рзы Аԥсны асоциал-економикатә ҿиаразы аҳәынҭқарратә программа ахархәара иазкыз аилацәажәара. Иҩаҳшап иазкыз аҟынӡа актәи акамера, нас аҩбатәи ахь. Сара ишсыманшәалоу. Аи, сара ус иаҳа исзыманшәалоуп. Даара ишоуроуп, уажәааны араҟа рҽазыҟарҵоит ишиашоу ицо аефир ахь аҭыҵра. Арежиссиорцәа, аредакторцәа, амҩаԥгаҩцәа, арежиссиорцәа рассистентцәа, ишиашоу ицо аефир ахь иҭзыжьуа, абарҭ зегьы уажәааны иҟоуп русурҭа ҭыԥ аҿы, избанзар минуҭқәак рыла иалагоит ажәабжьқәа ишиашоу ицо аефир. Аефир аҿы ҳаҟоуп, уахыки-ҽнаки рыҩныҵҟа 14 сааҭ инареиҳаны. Ҳара ҳзы иҟаӡам аԥсшьара. Аԥсшьара, уи ателехәаԥшцәа ҳдырраҭарақәа аныргәаԥхо ауп. Абзиараз. Агха смыхьи, иахьа нтәарак сҽырба-ҽырбо аԥсуа телехәаԥшра зегьы сакәшеит, сҭызхыз иӡбахә мҳәаӡакәа. Амала иазгәасҭар сҭахуп, иара доператорӡам, дрежиссиоруп. Арежиссиор хада Давид Аҩӡба. Абас иҟоуп аԥсуа телехәаԥшра аусушьа. Араҟа хәыҷи-дуи ааԥсарак ҟамҵакәа рус нарыгӡоит, избанзар арҿиара бзиа ирбоит. Камила, мы завершаем. Еилыскааит, Давид. Аҩызцәа, абар ихыркәшоуп иахьатәи ҳдырраҭара, ихыркәшоуп аԥсуа телехәаԥшра амш, аха ҳара ҳусура иацаҳҵоит иааиуа ҳаиқәшәара аҟынӡа. Абзиараз.